Дорооболоруҥ бүгүн хапсаҕайдаһан тустууга Саха СССР муҥутуур кыайыылааҕа буойун бөҕөс Василий Иннокентьевич Степанов Буучугурас төрөөбүтэ 110 сылын көрсө анал делегация кинини кытта ыкса сибээстээх сирдэринэн айаҥҥа турунна. Ол курдук делегация кини олорон ааспыт балаҕаныгар, уоттаах сэриигэ аттаммыт Бохсуу диэн алааһыгар тиийэ бара сырытта. Бу сырыы өссө биир соруга Кыайыы 75 сылын көрсө үс хоһуун бырайыагы оҥоруу туһунан кэпсэтии буолла. Биир балаһыанньа буоллаҕына туох кэлэр сылга Кыайыы 75 сылын сибээстээн үс хоһуун хайдах тугунан кинилэр аатырбыттарын санатан күрэх тэрийэллэригэр онуттан салалта ылыныах курдук онон үөрэ сылдьабыт. Маны тэҥэ Үөһээ Бүлүүлэр Кыайыыны уһансыбыт биир киэн туттар киһибитинэн Сталинград кыргыһыытын кыттыылааҕа буойун бэйиэт Бүөтүр Тобуруокап буолар. Бу күннэргэ кини үтүө аатыгар сүгүрүйэн төрөөбүт дойдутугар Намҥа үгэс буолбут Тобуруокап көмүс күһүнэ алтыс төгүлүн ыытылынна. Манна барыта 13 улуустан, киин куораттан кэлэн 125 киһи бэйэтин хоһоонун дьон-сэргэ истиитигэр таһаарда. Тон Бүөтүр Николаевич тыа учууталын боростуой олоҕунан олорбута. Ону кини мин көҥүл санаабын тутан олохпун олорон кэллим диэн бу күн сириттэн барарыгар этэн турар. Улууска атын да тэрээһин тиһигин быспат ол курдук бу күннэргэ үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕа буолуоҕа. Манна биэс былаһааккаҕа арахсан педагогтар биир кэлим экзамен түмүктэрин ырытыһыахтара уонна оҕо үөрэххэ кииритин туһунан билсиһиэхтэрэ. Маны тэҥэ үөрэхтээһин диэн национальнай бырайыак тула дьүүллэһиэхтэрэ. Онтон спорт сонунугар киирдэххэ, нэдиэлэ бүтэһик күнүгэр өрөбүлгэ чэпчэки атлетикаҕа Саха Республикатын Ил Дарханын Кубогар сүүмэрдиир түһүмэх буолуоҕа. Бу курдук Үөһээ Бүлүүгэ олох-дьаһах, үлэ-хамнас саҕыллар. Бу туһунан билиһиннэрэ туруохпут.